Nua. Rwot oneno ni bal pa dano odoko dit woko i wi lobo, dok tam ducu ma cwinygi lwodo kare ducu kemo bal keken. Rwot ongut pi cweyo dano i lobo, ocwero cwinye matek. Rwot owacci, Abijwero dano woko ma yam aketo-ni ki i wi lobo, dano ki lee ki gin ma lak alaka ki winyo me polo, pien dong atyeko ngut pi cweyogi. Ento Nua aye onongo yomo cwiny Rwot. Man aye tekwaro pa Nua. Nua yam obedo dano ma kite atir, ma pe ki bal mo i kin yalwakke. Nua obedo ka wot kacel ki Lubanga. Nua onongo tye ki awobene adek, Cem, Kam, ki Yafeci. Lobo oballe woko ki i nyim Lubanga, onongo dong opong ki bwami. Ka Lubanga oneno lobo, oneno oballe woko, pien dano ducu gutyeko balle woko i kit bedogi i wi lobo. Ci Lubanga owaco ki Nua ni, Agikki pa dano ducu dong obino i nyima, pien gupongo lobo woko ki bwami. Nen, abityekogi woko, kacel ki lobo bene. Par yeya meri ki yat gofa, ci ipok gicika i yeya, ka imwon iye ki ngeye ki odok abic. Ibitiyone kit man, yeya borre biromo yadi miya acel ki pyerabic wiye abic, Borre tung malo yadi abic. Tuc wang dirica i yeya kun iweko dane malo dong futi acel ki nucu. Ka iket doggola i but yeya ci ipok iye obed kabedo adek, ma pinye, me aryone ki me adekke ma malone. Pien nen, abicoro pii aluka madwong i wi lobo, wek otyek kom gin ducu ma tye ki kwo i te polo. wek gin ducu ma gitye i wi lobo oto woko. Ento in aye abimoko kicikena kwedi, ibidonyo i yeya, in kacel ki litinoni ki dakoni ki mon pa awobeni ducu. Kwany gin makwo ducu ma gitye ki kom ki aryo aryo ki i kit kwagi acel acel, ci ipikgi i yeya, wek gubed kwo kacel ki in, gubed co ki mon. Winyo macalo kit kwagi tye, lee macalo kit kwagi tye, gin ma lak alaka i ngom macalo kit kwagi tye, gin bibino boti ki aryo aryo ki i kit kwagi acel acel wek gubed kwo. Dok iter kit kwa cam ducu ma gicamo ci ikangi, wek gubed me acamagi bene. Nua otimo kumeno, ocobo ducu macalo Lubanga ocike. Rwot owaco bot Nua ni, Dony i yeya, in kacel ki jo ma i odi ducu, pien atyeko neno ni in aye kite atir i nyima ki i kin yalwak me kare man. Ter lee ma gicamo abiro abiro twonne ki minne, ki lee ma gikwero aryo aryo twonne ki minne, ki winyo me polo bene abiro abiro, ma co ki ma mon. wek kit kwagi obed makwo wi lobo ducu. Pien odong nino abiro, ka dong abimiyo kot cwer i lobo nino pyerangwen, dyeceng ki dyewor benebene. Ci gin ducu makwo ma yam aketo-ni abijwerogi woko ki i wi lobo. Nua ocobo kit ma Rwot ocike kwede ducu. Nua onongo dong tye ki mwaka me ditte miya abicel i kare ma pii aluka ocorre i wi lobo. Ci Nua ki dakone ki awobene ki mongi gudonyo i yeya pi ringo pii aluka. Lee ducu ma gicamo ki ma gikwero ki winyo-gu ki gin ma lak alaka i ngom gudonyo i yeya bot Nua aryo aryo, laco ki dako. I nge nino abiro, pii aluka opong obyenye i wi lobo. I mwaka me miya abicel me dit pa Nua, i dwe me aryo, I nino dwe me apar wiye abirone, i nino meno aye wang it ducu me kut matut gumwoc woko ki pii, ki polo bene oyabbe, ci kot ocorre i wi lobo nino pyerangwen dyeceng ki dyewor benebene. I kom nino meno kikome, Nua ki awobene Cem, Kam ki Yafeci, ki dakone en Nua, ki mon wode adek kacel kwedgi gudonyo i yeya. Gin ki lee tim ducu macalo kit kwagi tye, ki lee ma paco ducu macalo kit kwagi tye, ki gin ducu ma lak alaka wi lobo macalo kit kwagi tye, ki winyo ducu macalo kit kwagi tye, winyo ducu ki kitgi ducu mapatpat, gin ducu ma gitye ki kwo gudonyo i yeya bot Nua ki aryo aryo. Gin ma gudonyo iye me kit kom ducu mapatpat, ma co ki ma mon, gudonyo iye kit macon Lubanga ociko ki Nua, ci Rwot oloro wigi woko. Pii aluka orii wi lobo pi nino pyerangwen kulu. Pii opong omedde ameda nio ka otingo yeya, otero yeya malo twatwal nia ki i wi lobo. Pii opong omedde ocegge woko wi lobo. Yeya obedo ka kwang i wi pii malo. Pii ocegge woko wi lobo ki tekke nio ka oumo wi godi maboco ma tye i te polo ducu. Pii omedde omwonyo wi godi woko futi pyeraryo kulu. Gin makwo ducu ma yam giwoto i wi lobo guto woko, winyo, lee ma paco ki lee tim, gin ducu ma nya ma gicore limuko i wi lobo kacel ki dano ducu guto woko. Gin ducu ma yam gitye ki yweyo me kwo i umgi ma i wi tura guto woko. Lubanga ojwero gin ducu makwo ma yam gitye i wi lobo. Dano ki lee ki gin ma lak alaka ki winyo me polo ojwerogi woko nia ki i lobo. Nua keken aye odong ki jo ma yam gitye kwede i yeya-ni. Ci pii ocegge wi lobo nino miya acel ki pyerabic kulu. Lubanga opo kom Nua ki lee tim ducu, ki lee ma paco ducu ma yam tye kacel kwede i yeya. Lubanga omiyo yamo okodo wi lobo ci pii ocako dwon. Wang it me kut matut oculle woko, ki polo bene ocegge woko, ki kot ma ocorre a ki i polo bene ocok woko. Pii omedde ki dwon woko i wi lobo jwijwi. Ka nino okato miya acel ki pyerabic, pii onongo odwon woko. I dwe me abiro, i nino dwe apar wiye abirone, yeya ogem i wi got Ararat. Pii omedde ki dwon woko nio kwede i dwe me apar, i nino dwe acel, wi godi maboco gucako nen. Ka nino pyerangwen okato, Nua oyabo wang dirica ma yam otuco i yeya-ni, ocwalo agak woko, ci obedo ka tuk kun wire kwede tungngi ki tungngi, nio ka piny otwo woko. Dok ocwalo amam woko nia ki bote, wek enen ka pii dong otyeko dwon woko ki i lobo ada. Ento amam pe omedo ki nongo ka ma opye iye ki tyene, ci odok bote cen i yeya, pien onongo pii pud omwonyo wi lobo woko ducu. Ci Nua oryeyo bade, omake, odwoke i yeya bote. Dok okuro pi nino abiro mukene, ka dok ocwalo amam woko nia ki i yeya. Amam dok odok bote i yeya ma onongo piny dong oyuto. Nen, en otingo pot yat jeituni ma opwono madyak i doge. Kit meno Nua oniang ni pii dong otyeko dwon woko ki i wi lobo. Dok omedde ki kuro pi nino abiro mukene, dok ocwalo amam woko, ci dong pe odok bote matwal. I mwaka me miya abicel ki acel me dit pa Nua, i dwe mukwongo, i nino dwe acel, en aye pii otwo iye woko liweng i wi lobo. Nua ocako puto wi yeya woko, ci oneno wi lobo otwo woko. I dwe me aryo, i nino dwe pyeraryo wiye abiro, onongo lobo dong otwo woko. Lubanga owaco bot Nua ni, Dong ikat woko ki i yeya, in ki dakoni ki awobeni ki mongi kacel kwedi. Kel woko gin makwo ducu ma gitye kwedi, wa kit kom ducu, winyo ki lee ki gin ducu ma lak alaka wi lobo, wek gucorre i wi lobo kun ginywal ginya i wi lobo. Kit meno Nua okato woko ki awobene ki dakone ki mon pa awobene kacel kwede, ki lee ducu ki gin ducu ma lak alaka ki winyo ducu, gin ducu ma giwoto wi lobo gucako mol gukato woko ki i yeya ma oporo kit kwagi ducu. Nua ocano keno tyer pi Rwot ci oyero lee ma gicamo ki i kit kwagi acel acel, ki winyo ma gicamo ki i kit kwagi acel acel, otyero gitum awanga i wi keno tyer. Ka Rwot ongweyo gin ma ngwece kur ma yomo cwiny, Rwot oloko i cwinye kekene ni, An pe dok abiceno lobo pi dano, kadi bed tam ducu ma i cwinye kemo bal keken nia wa i tinone, pe dong abineko gin makwo ducu kit ma yam atimo. Ka lobo pud tye, ci kare me coc ki kac, wa koyo ki lyeto, ki oro ki cwir, dyeceng ki dyewor pe bigik matwal. Lubanga omiyo gum i kom Nua ki litino awobene, kun waco ni, Wunywal, wunya, wek wupong lobo. Lee tim ducu bilworowu ki myel kom, wa winyo bene ducu me polo, ki gin ma lak alaka i ngom, ki rec ducu ma i nam bene, gityeko miyogi ducu i cingwu. Gin ducu ma wuwoto makwo gibibedo cam mewu, kit ma yam amiyowu pot dek-ki, dong amiyowu jami ducu. Ento pe wubucamo ringo kacel ki kwone, ma en aye remone. Atikane, abipido pi remo kwowu, abipido pire bot lee ducu wa ki bot dano bene. Ki tung bot dano acel acel abipido pi kwo pa ominne. Ka ngatti mo oonyo remo pa dano mo, ci dano meno gibionyo remone bene. Pien Lubanga ocweyo dano i calle kikome. Wun wunywal, wunya, wumedde madwong i wi lobo, wunya iye. Lubanga dok owaco bot Nua ki awobene ma onongo gitye kacel kwede ni, Nen, amoko gicikkena kwedwu ki likwayowu ma bilubowu, ki gin makwo ducu ma gitye kwedwu, winyo ki lee ma paco ki lee tim ducu ma gitye kacel kwedwu, gin ducu ma gukato woko ki i yeya. Amoko gicikkena kwedwu ni, pii aluka pe dok bineko gin makwo, dok pe bibedo aluka ma bityeko lobo. Lubanga dok owacci, Man aye lanyut me gicikke ma aketo i kin an ki wun ki gin makwo ducu ma gitye kwedwu, ma bibedo matwal i yalwak ducu. Aketo danyo mera i pol, ma bibedo lanyut me gicikkena i kin an ki lobo. Ka amiyo pol oyungnge i wi lobo, ci danyo binen i pol. Abipo gicikke ma tye i kin an kwedwu ki gin makwo ducu ma gitye ki kom. Dok pii bene pe dok bibedo aluka ma romo tyeko gin makwo ducu. Ka danyo tye i pol, ci abineno, ci abipo gicikkena ma bedo matwal i kin Lubanga ki gin makwo ducu ma gitye ki kom i wi lobo. Lubanga owaco bot Nua ni, Man dong lanyut me gicikkena ma dong amoko i kin an ki gin makwo ducu ma tye i wi lobo.